Kiyólla ítara bout rohomor plan ókkol gorit fare. Agar zodi ítara ekbar zodi kis dháli di félai dile, ar etonor mazé onora guzori loiyó ar kessú gorí no faribá. Agar onorattú zodi reha goráito mone hoó de óile, ehónor boktot báfibar bokto no, thaim ibá. Thaim ibár mazé fura kemp háli gorí di félan foribó. 25 Ogos ar no banaiyó, thaim furai giyé. Ar banan no forer, 9 Októbar ar banan no forer. Ettefakor din ókkol banan no forer. Muka ibár mazé onorattú Romzanor mukat benar loire, tuáñra ibá añárar right olla tíyai di. Añára ibáre azadi goré de yián sai di. Ibáre rilis zetókkon no goró, etókkon añára intú no loriyum. Añára ibáre azad gorí do, ibá añárar right olla buli ore kuffar ókkol loire, kafer ókkol loire ki goré de, juddo jihad goré de. Hoiyóre tuáñra zon futotti nara ibá don foribó. Sirf rasta ibá uggúa dekír di, ar honó rasta no dekír. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jamiat Madar Hazarat Ulama Ikram gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behéndá cúkuriya, ocimana koti koti tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hadem, onorar monti kessú dorhari hóbor loire cumar óilam ammar Hozorot ol. Aziya kiyór 19 ruza, kiyór 18 ruza Allah pake kobul ata formok, amin. Baki ruzare Allah pake dóri faribálla toufik dok, amin. Zeto rohomor beraimma ol sitot mare fori táke, Allah pake tara beggúnor beramore cifa ata formok, amin. Ammar Hozorot ol, aziya onorare añí hotá hoiyum de ere bútore hosusan Arkanot mare ziyán niki ehón gótona soler. Arkan Rohingya Salvation Armyr zibá niki Commander in Chief asé, Hafez Ataullah sáb. Toi tará 10 zon foijjonto, tinnúa hatun, uggúa gura fua, baki só zon bodda morotfuain. Toi só zon ede Commander in Chief, ere tinnúa maila fua, tinnúa ede tará nizor zouja loiyóre takriban 9.5 bosór Thailand, Saudi Arab, oinno oinno sófor uddá mila dóile 14-15 bosór baade wapes dola óbilla buriyóre aiccé. Bangladecor armyr sorkaror through tarar security safetyr zimmadarir maiddome. Lekin tara hoiye ekkán, goijje arekkán. Tara zendilla hoiye héndilla itarar sáte no gore. Toi yián mare buzá zadde kessú ciz aziya añí taakid goríyore kessú ciz báfiyore lok fa zadde riya. Añár opinion. Toi Bangladecot mare Sheikh Hasina zaigói baade Bangladec loiyóre takriban Pakistan loiyóre mane ki taalukot bála óiyil, tara rabetar bála accíl. Toi yián mare, toi tara yó Pakistanore inti goille de hísafe freedom fighter ókkol. Toi ciz yián mare uitara, itarare zin niki hoiye índilla no gore. Toi itarare dórat di baze, ammar báiyain ol, hakikot itarare plan program goríyore golai de. Goda hali onorare añí kessú live ot mare hoi de asé. Toi yián mare onorare hoiyum de ki, Antonio Guterres kiyólla aiccé de, hosusan Rohingya ókkolor hal hali hoddurot asé. Ar Rohingya iginore añára hábaite hábaite boidat takriban 9.5 bosór foijjonto óiye. Toi inor bútore hono zaibar erada asé né, ine naki zaibálla kucíc gorér né, ciz inore taakid goríbálla ar kiyólla zaito no sádde, in beggúnore lela gorí Bangladecor sorkar loi boitók gorí hotá hoi, toi tei zaigói baade uitarare golai loiye, itara itarar dókat mare fori giyói. Ammar báiyain ol, raitor 2ta baade itara entry maijje, tarare odede meeting ot mare foóñsai goi, hénte titai meeting ot zeçé foóñsan forer héçe no foóñsai, háddurat mare tara dóri félaiye. Toi department tinnúar hátot mare transfer goijje. Filhal itarare ehón duiyan case loiyóre 10 din zomanot di laikke, 10 din ehón tarare golai laikke. 10 din baade tarar faisala goribo. Ekkán case óilde ARSA-r main commander in chief, yiánolla buriyóre, yiánor cáno mare investigation goribo 5 din. Ar ekkán óilde illegal kitab sára, Bangladecot kitab sára táker, yián, e duiyan cizolla 10 din foijjonto investigation goribo hoiyóre itarare lai diye. Toi Repatriation goríbella bóliyore Rohingya asé de inore foóñsaibellai ki gorán forer, rasta saf gorán forer. Rasta egin to yar agottí bout kucíc goijjíl Sheikh Hasinaye, saf gorí no fare. Lekin ebar ammare saf gorí faijje kiyólla? Mor bái ókkol, ebar ammare dóka diyé de egin hás hás musolman ókkole. Duniyar ammare mor bái ókkol kafer muchrikine dóka no de. Jane maijjé de asé de, zulum goijjé de asé de. Musolman hoó de íba honodin dóka di no fare. Aziya duniyar ammare dóka de de íba óilde musolmanor koum. Mor bái ókkol, Filistinor ammare só, Arabik ókkole hodún dóka der. Gazat ammare só, UAE ammare só, Arafat ammare só, Qatar ammare só. Dóka der de beggún apna ókkole. Ódode Bangladecot ammare yó só, dóka der de yó nizor gine. Sheikh Hasinaye ódode pablik ókkolor sáte hodún dóka di. Íbar sorkar óite, íba óite. Mor bái ókkol, iyá yó ódode añárar uggúa olfo group, sádharon uggúa mane ki, gura group, freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Army. Íbare yó dóka diyé de hone? Musolman. Istikbal goijjé de ín musolman, dóijje de ín yó musolman, salan diyé de ín yó musolman, kourtot tuillé de ín yó musolman, kes goijjé de ín yó musolman. Ere kafer nái. Lekin gorábar de hone kafere, gorí der de hone musolman. Mor bái ókkol, ducmonottú himmot asé hoçé, dom hoçé asé? Mor bái ókkol, nizor gine be mare de. Toi yián íba, ehón añára buzí sai. Koum iginore wapes foóñsaibella bóliyore Antonio Guterres aiyére sofor goríyore giyé goi. Toi manúic iginore luizon hondilla asán de yián ítara ót gorí faijje. Agar zodi Hafez Ataullah sáfor group tiyare zodi dóri faijje de óile main zimmadar ókkolore kissa hótom. Ar iín zin kemot asé, iíne as har uore raikké, ARSA r uore raikké. Añára right faiyum, añárar hók faiyum, jomat ibá asé de yiánolla. Eén hoiyére manúic táki giyói aziya musolsol 950 bosór dukké cukké har halotor mazé guzara gorér. Te ibá plan tarar uggúa kamiyabi óiye, lekin ítarar group tiyare dóri fela de óile manúic iginottú as ar no táibo. Kiyólla eçé zulum gorér de hísabe cánda raikké óile ítara hámaká nizor zaga zaibálla kucíc goríbo. Right laga doggói no doggói hoiyére wapes golibói goi. Yián simple mor bái ókkol. Yián ekkán óit fare. Arekkán cis, yián mare onora añárattú buzán foribó. Ducmon ehón kúci gorér. Lekin ducmone kúci gorér, hár bokto hono ducmonor bokto no táke. Hár bokto zalimor bokto no táke, mor bái ókkol. Duniyat mare tin kisimor saza Allah pake duniyat mare dibo, moronor fore, hususan, especially dibo. Héçe bútore zalimore Allah pake duniyat mare saza diyore zai. Zalim hoó de íbare duniyat mare yó saza dibo, moronor fore yó dibo. To manúic ginore ehón foóñsaibella bóliyore fura toiyarit mare tara kucíc goijjíl, lekin ehón kuccí kuccí báiyain de perecani gorér, añárar nani ódde añára yó perecani gorír. Kiyólla insán de hísabe adi ehón añára híbare ehón perecani gorír de no, muhábbot. Mor bái ókkol, manúic uggúa mori zagói, yá to tuáñr baf moijjé, tuáñr baf moijjé, rictadarottú hono zon moijjé, manúic hañde de kiyólla? Muhábbotolla hañde de, hono bodilla hañde de no. Yá yó ekkán ziyán muhábbot asé, íbar loiyóre añára loiyóre muhábbot yián ói giyói. Kiyólla? Añárar koumor sukor faní, añárar koumor matár uore hát diyé Allar waste, íba óilde ei amir muhtaram zibá niki Hafez Ataullah sáb asé. To lekin Allah taala hedayat dok, zine niki híbare fosón no gore. Lekin mor bái ókkol, bicícca tadad maincé híbare fosón gore de yián onora lok for. Adi onora oinno oinno media ókkolor mare só, Bangladecor media ókkolor mare. Edugún íbar negative hotá honor fore yó comment ot mare, hususan Bangali ókkole foijjonto to positive comment ókkol goijjé. Manúic íba bilkul cánda no, manúic íba fura 40 lak Rohingyallai tíyai de uggúa commander in chief, yián sorasor golot hoiyére Banglattú yó awaz tulé de híndilla youth ókkol TikTok ot mare, bibinno zaga ókkolot mare lok fa zar. Ar bas báiyain de híndilla comment ot mare, tarar media ókkolot mare, Bangalit mare comment gore de lok fa zar. Sirif Rohingyaye muhábbot gore de no íbare, mor bái ókkol, fura duniyat mare oinno koum, oinno musolmane yó muhábbot gore. Zara zehér dhaille íbar cánot mare, hítara be buzí no fare, yiánolla naforot gore de. Naforot yiánore lowa no za. Ehón mor bái ókkol, añárattú buzán foribó de bokto íbar mare. Manúic gín zodi zaigói de óile Rohingyar life ot mare, dec ziyán asé, right ziyán asé decor, yián hótom ói zaibói. Ódode foilla ze zulum ókkol goijjé, Moge híndilla zulum goríbo, wapes foóñsaibo, wapes mar háibo, wapes zaibo. Ei surotor mare life hótom ói zaibói. Prai 14-15 bosór bade nizor family loiyóre aiyóre mulakat óito aiccé, ódode nizor gíne laga diyé. Thík asé, party yián to óiye. Laga diyé de íte ki gorí faijjé? 40 lak Rohingya ókkolor bodduwa loi faijjé de. 40 lakot mare 20 lak mala maro, 20 lak foijjonto Rohingya muhábbot gorér ki no gorér? Mor bái ókkol, oinno koum uddúa muhábbot gorér. Toi ehón Mor báin ól, beci báin de sár hoó de ehón añára ki rohomor goríyore cúra fariyón ibáre, hondilla gorí cúra fariyón, añára foicá horí dibilla toiyar. Mor báin ól, onorattú kéyal gorán foribó. Fulic hoó de inore ma dile ma no faiba, baf dile baf no faiba. Fulicore ekbar zodi tuñí zodi agar zodi tuáñr kis zodi ekbar zodi faiyé, yáto kis no fa, kis gorí fare ehón ítara. Thiañ faiyé, drug faiyé hoiyóre hoto rohomor beimani ókkol gorér mor báin ól. Hé, iín musolman mor báin ól, adiya kafer no, zine cobdo ókkol estemal gorér, zin noi bade ói hoór Romzan macot. Lekin Allah beci dure nai. Allar maran mara awaz no óibo mor báin ól. Híba aziya mujirim óito, híba aziya zodi crime gorí óito, híba aziya héçe no aito. Báror decót tákiyore oinno oinno lidar ókkole goré de híndilla gorí faito. Íba nizor hók, nizor koumor hók loiya de yíanolla buriyore moidanor mara aij foijjonto asé de. Íba ceharaye háñci háñciyore fura duniyare hoór, añí mujirim no, añí crime no, crime goróiya no, añí right olla buri difa goróiya. Íba nize bade háñci háñciyore juab der. Refare kiyólla háñcir de yían mare mossus ki yían háñconor. Ítara ziyán goijjé yían no goré. Ziyán wada goijjé wada hélaf goron munafik. Mor báin ól, koum iínottú boro munafik asé honne? 1000, 5000, 6000 tolob fadi ítara tolob. Ref óite híndilla APBn or fulic óite. Te iíne zodi agor zodi híndilla ekkán kis faiyé óile promotion yó faiyé, yar fore te thiañ yó faiyé, nam yó faiyé. Mor báin ól, lekin yíanot mare hodún 40 lakot mare 20 lak maincór bodduwa. Lekin mor báin ól, ehón kucú báin de hoó de sár keéngoríyore cúra fariyón añára. Íbare keéngoríyore uddár gorí fariyón. Uddár goríbar honó rasta nai. 10 din foijjonto kiyólla tarar hátot mare. Plan iín beggún tarar. Tara zani fúniyore plan goijjé de gin. Mor báin ól, iín beggún tara beggún agori tebelot mare likí félaiye ki ki gorán foribó de iín. Same to same índilla ódde. Te eçé bútore thiañ loiyore honikka cúrai no faribó, lekin ekkán cis añár buzonot, añár sócot, cúraibar ekkán rasta asé. Allah zodi sát de, cis yíanot mare. Yían añár ekkán opinion. Agar tuñí zodi tuáñr wotonor dorot, tuñí zodi sacca Allar waste muhábbot goró de óile tuáñr wotonore, yar fore tuáñr wotonollai mehénnot goró de, Abu Ammar Jununire tuñí zodi sacca dile zodi Allar waste muhábbot goró de óile, tuáñr familit hozon asé, fottí zonottí. Híndilla kemot mare zedugún kem asé, zedugún block asé, hár blockottí, hár kemottí fottí zon mailafuain, gura bura juwan, fottí zon alem mastor, beggúnottí ettefak óite zendilla nillo, 25 August banaite zendilla nillo, híndilla moidanot mare banner loiyore Abu Ammar Jununir nara diyore onora ibare release goríbillai onora zon fottí ki gorán foribó, awaz tulan foribó. Sirif rasta ibá uggúa asé. Kiyólla ítara bout rohomor plan ókkol gorít fare. Agar zodi ítara ekbar zodi kis dháli di félai de óile, ar eto mare onora guzori loiyó ar kuccu gorí no faribó. Agar onorattú zodi reha goraito mone hoó de óile, ehónor woktot bafibar wokto no, thaim ibá. Thaim ibá mare fura kem háli gorí di félan foribó. 25 August ar no banaiyó, thaim furai giyé. Ar banan no forer, 9 October ar banan no forer. Ettefakor din ókkol banan no forer. Muka ibát mare onorattú Romzanor mukat banner loiyore, tuáñra ibá añárar right olla tíyai de. Añára ibáre azadi goré de yían sai de. Ibáre release zetókkon no goró, etókkon añára intú no loriyum. Añára ibáre azad gorí do, ibá añárar right olla buriyore, kuffar ókkol loiyore, kafer ókkol loiyore ki goré de, juddo jihad goré de. Hoiyore tuáñra zon fottí nara ibá don foribó. Sirif rasta ibá uggúa dekí de, ar honó rasta no dekí. Kiyólla ekbar golon goi hoó de igín kanunor bútore, golon beci asan, nilon beci muckil. Lekin mumen hoó de igínor dil saf goda háliya onorare hoilam añí life ot mare. Mumen ókkole honó halotot mare hásorot no lage, hárami no lage. Hár halotot mare maf gorí de. Ducmone ducmoni nozor di saibo de, mumen hoó de ibáye ducmonore dostir nozor di saibo. Mor báin. Toi zine bála ham gore, inor deri fan no lage duniyar mare Allah taala ódod loi zaibo. Mor báin. Yián onorallá sirif rasta ibá uggúa, zon fottí. Kes kúlibar agotí non stop protest gorán foribó, center para gorán foribó. Agar tuáñrar wotonore muhábbot gorór, tuáñrar wotonolla zará niki ham gorér, tarálla zodi tuáñra zodi muhábbot gorór de óile Allar waste tuáñrattú ham yián gorán foribó. Thiañ don no foribó. Mor báin. Tará sát diyé cis yián. Aziya ARSA r freedom fighter ókkole, oinno freedom fighter ókkole nam diyore cóndaracir ham ókkol gore de híndilla tará e gorito. Aziya tarár sáte e mamala no óito. Fozil Kobir ze tará, Sohaib tará, tará aziya open crime gori fare de óile kemor bútore. Onora buzi no faron né. Zedún cóndaraci ókkol ARSA r bútore tinile, ine open crime gori fare. Kotola kotoli gori fare. Inolla jaiz. Inolla halal. Zine sóiyillai hás gorér, iínolla kiyólla háram ói giyé. Fura zindigi bosót zibáre maincé bála hoiyé, ibá hóraf boni giyói. Fura zindigi bosót zibáre hóraf hoiyé, ibá bála boni giyói. Subhánallah. Allah pake ki no gorí fare? Beggún Allah pakor hátot mare. Izzot doiya Allah, beizzot goróiya Allah. Ibá rahámotor mac, naummid no óiyo. Sirif ekkán rasta yián asé de. Moge yó kúci, kiyólla Moge sát diyó. Rohingya iínoré loiyón repatriation ot mare. Toi Rohingya iínolla awaz tuloiya na tam foribó. Fight goríya, difa goríya na tam foribó. Lekin koumore zana diyum sáte sáte, onora fottí zone ki goríba? Protest gorí farot dóile, yiánot mare Allaye sát diyé dóile, yián kamiyabi óiye dóile, itarate nila di felam foribó, release gorí di felam foribó. Ehón kiyólla social media gorom ói giyói. Kiyé hoódde agor video, kiyé hoódde age dui din release gorér de, kiyé hoódde agor photo, kiyé hoódde edit goijjé, mor bái nol. Iín beggún bakowas, iín beggún jhuthas. Yián óilde real fact, yián ebbare sóiyi hakikot dóijje de yián. Iín héndilla plan goijjé de itará. Mor bái nol. Toi ehón ducmon ókkol kúci óiye oskai der. Ducmon ókkole bout rokomor kucíc gorér, lekin public ore añí húciyar dir. Kiyólla public tuáñra asó de 12 lak Rohingya tuáñralla buli tará juddo jahad gorér de. Aziya tarár bibi bacca ókkolore aziya 10-15 bosór bade aiyére milito aiccé de, aziya tuáñralla buli tará háiye de. Tuáñra añára fottí zonor uore hók, tarálla awaz tulon. Dhulonor fua bade baki buddí di no dole añáratte banner loi nili zagam foribó, bokto iban mare. Hodún manúic giraftar gorí faribó? 5 lak manúicor mare 1 lak manúic moidanot aiccé dóile ho lak, ende ho házar manúic giraftar gorí faribó ho? Mor bái nol. Imran Khan olla só, ibá óilde decór raza. Aziya ibá decór raza no, ibá añárar hókolla difa gorér de. Musolmanor decót mare aiyóre gorér de no. Ducmonor hañsé nizor wotonot zaiyóre ducmonor muúntu gorér de. Tuáñra zodi agar zodi ehtaram gorí faro dóile, Allah taala tuáñra añárar hórkotor zoriya Allah pake borkot dit fare, mor bái nol. Bas, yián añár torfóttu onorare hoito mone hoór. Toi ar onora iín uin bafot de, iín bafi honó faida nái, ar ducmon ókkol, tuáñra yián no tariba de ki, ARSAr zimmadar furai giyói goi, házaro commander uçíbo, osubida nái. Ekzon loiyóre dec soler de no, ekzon loiyóre ham soler de no. Tuñí táko no táko honó forok no, mor bái nol, lager de tuáñtte. Héndilla házaro Abu Ammar nani zagi faribó. Allah taala házar házar Abu Ammar toiyar goríbo. Lekin ibar foundation strong ói giyói goi. Ibá otún foijjonto juddo jahad goríbo, zetún foijjonto ducmonottú mare rail loi no fare. Lekin hoiyó fare tará no faribó de, lekin tará ahérator noze niyamotore hásil goríbillai ahéri sáñs foijjonto kucíc gorát táibo. Etolla koumore yián hoiyún, fucá horilé modot gorát de báiyain, ódode koume modot gorát táiba, zubane modot gorát de báiyain, modot gorát táiba, no problem, osubida nái. Honó osubida nái. Añára onora sóiyi jamaatore support gorí di. Añára onora sóiyi jamaatolla sóiyi awaz tuli di. Mor bái nol. Añára golot crime goríya cándaraic ókkolore support gorí di no, tarare modot gorí di no. Tolla jit hár woktot mare hókkor torfóttu óde, mor bái nol. Yián mare añára fottí zon komzori no fariyum. Foilláttu boro aró bec gorí gorí dahám foribó añárattú. Foundation boni giyói goi. Sirif, mor bái nol, tará command dito de, guide goitto de. Tará honó fight goitto de no. Mor bái nol. Baf mori giyói buli fuaye gór weran gorí fela né? Na, bafor zagat mare fua tiye. Fua mori giyói buli nati ki sai táke né? Fuar zagat mare nati tiye. Yián koumottú sinam foribó. Yián Allah taala koumore, intihan koumore Allah pake message buzibillai Allah pake. Sab kuc fare de Allah. Yekin Allar uore on foribó. Ziyán hóuf, lekin ARSAr freedom fighter ókkol tará, commander ókkol fura felaileyó. Lekin hóuf ziyán asé, yián furai no fare. ARSAye ziyán tarár bútore, ducmonor demakot de dilor bútore ziyán hóuf dhali diye, yián honó halotot hótom gorí no fare. Tolla mor bái nol, fottí zone dua goríyon, ar sodka háir goríyon. Allah taala báiyaindore wapes zindala, dóijje híndala, izzotor sáte wapes foóñsabilla dua goríyon. Hósusan demakot mare, yiánore keme keme share goríyon, party yiánore. Hár kemot mare protest gorí faram foribó. Mor bái nol. Yián ekkán añárar uore hók, aijja añára onorar lai, añára onorar maa boin ókkolor lai musolsol ho bosór foijjonto zukore fukore lokore hábaiyore juddo jihad goijjí. Yá yó aiccé de tarár mofatolla no. Tuáñra añárar mofatolla aiccé de, sorkare dóka diyore liyé de. Mor bái nol. Te Allar hañsé dua goríyon, onora buzí faijjó buli acá gorír, mor bái nol. Middle East ot mare yó halot, onora hoi farodde hotá. Middle East or halot yó gom no heddur. Arkanot mariyó Mog ókkolore yó tuwai tuwai cuni cuniyóre marer, military. Bicéc Mogor lac ókkol fori táke de asé. Godo háliya yó añí uggwá video banailam, ódode ARSAr commander ókkol de zodi yián cánor mare trailer ziyán asé, yián añí Facebookot mare tuli, añár pageot mare. Maincé YouTubeot aiyóre sai fare fán hoiyóre. Lekin part gán añí tuli bade, saidde dui zon information ottí tai, 10 zon zehón giyói, añí delete gorí félaiyi. Kuccu bái indi video wala óiyore durar, video ibá sóiyi no mar bái no. Kiyólla video ibá mane añí faiyí de boktot mare information furano ada. Te yián onorare yián mare añí zanai dir. Te yar yiánore zeddur faro eddur share goriba, yián mare part beci zoruri, kuccu point hotá hoó giyé Allar waste, onora buzi faijjó de óile share goriba. Yián bade ar añárattí hono rasta nai. Allar hañsé salat touba foriyón, salatul hajat foriyón, tahajjud fori dua goriyón, tarfore añára beggún rally nilaiyón. Yián be best option añárar lai. Allah taala buzibilla toufik dok. Allah pake Gazar de Filistinor musolman ókkolor uore Allah pake raham karam daya formok. Héndilla Allah pake Somaliyar musolman ókkolor óite, héndilla mani Kashmiror musolman óite, Hindustanor musolman óite, héndilla Bangladecor musolman óite, héndilla Rohingya musolmanor óite Allah pake jan, mal, imanor hefazot ata formok. Amin. Mushkilator asan ata formok. Amin. Ya Rabbal Alamin. Onorar beci rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.